Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Kylian Mbappé, Neymar Jr, Lamine Yamal, Ousmane Dembele, Jude Bellingham, Christian Pulisic, Erling Haaland na Mohamed Salah. Muri ibi vyamamare muri football ndondaguye bose bagiye gutana mu mitwe mw'iri higanwa rya Coupe du Monde mwaka wa 2026, ninde afise amahirwe menshi yo gutahukana mondial? Ni kihe gihugu gihabwa amahirwe menshi yo gutsinda iri higanwa? Inzira y'ubwenge. Ku nshuro ya 23 kuva ritanguye ubwa mbere mu 1930, ihiganwa ry'igikombe c'isi ca 2026 kigiye kubera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Mexique, kiratandukanye cyane n'ibindi byose byo muri kahise. Ku nshuro ya mbere iki gikombe c'isi kizitabirwa n'imigwi nserukira bihugu myinshi, kuko nico kinini kurusha ibindi bikombe vy'isi byose vyakinywe mu mateka, kuko imigwi nserukira bihugu yitabira Coupe du Monde yavuye kuri 32 yahora yitabira iri higanwa kuva mu 1998, ubu ikabigiye kuba 48 igiye kwitabira iri higanwa uyu mwaka. Usivye ibi hari n'ayandi mateka menshi ashobora guhinduka muri uyu mwaka, harimo iminota myinshi y'urukino, ibitsindo byinshi ku mukinyi ku giti ciwe, n'ibitsindo byinshi ivy'umugwi. Aya namwe mu mateka yari yaranditswe muri kahise k'igikombe c'isi mu mupira w'amaguru, kandi bigaragara ko ayo mateka ashobora guhinduka muri iki gikombe c'isi ca 2026. Nitwa Hatangimana Patrick Rusage Maestro, aha ni kuri HP Menya Burundi. Kaze mu nzira y'ubwenge y'uno munsi. HP menyesha n'abantu aho bamenya inzira y'ubwenge. Ihiganwa ry'igikombe c'isi mu mupira w'amaguru ryavutse mu 1930, rifondwa n'umufaransa Jules Rimet. Ico gihe yari umukuru w'ishiramwe mpuzamakungu FIFA. Ni nyuma yaho ishirahamwe mpuzamakungu ryo kwinonora imitsi CEIO ryankiye kwinjiza umupira w'amaguru kinyamwuga mu mahiganwa ya Jeux Olympiques. FIFA niko guca ihitamo gufonda ihiganwa ryayo bwite biciye kuri uyu yaramutswa FIFA ico gihe Jules Rimet. Kuva Coupe du Monde itangwe gukinwa ubwa mbere muri Uruguay, iryo higanwa ryagiye ritera imbere gushikaho rigira ishusho rifise uno munsi, aho ryahindutse rya mbere gushika uno munsi rikurikiranwa n'abantu benshi ku isi. Nguru urugendo rwa Coupe du Monde kuva mu 1930, aho Uruguay yakira iki gikombe c'isi ku nshuro ya mbere. Cari citabwe n'imigwi nserukira bihugu 13 gusa. Uruguay ni nayo yagitahukanye. Imyaka y'igihumbi 1942 n'igihumbi 1946 ni imyaka yari yitezwemwo amahiganwa abiri akurikirana ya Coupe du Monde, yahuriranye n'amagume y'intambara ya kabiri y'isi. Iki gikombe c'isi nticakinwe inshuro zibiri muri iyi myaka. Agashimwe k'igikombe c'inzahabu gihabwa uwatsinze canyegeje mu gasanduku k'ibirato munsi y'igitanda mu Butaliyano, mu kugihungisha ko cohava kigera mu vyara vy'abanazi bariko barasenya uburayi bwose. Mu 1954 ku nshuro ya mbere amahiganwa y'igikombe c'isi yaraciye ikibiriraho kumbonesha kure, aho Ubudagi bwo mu burengero bwakubita Hongria. Intsinzi yagaragaje ukugaruka k'Ubudagi bwo mu burengero ku rubuga mpuzamakungu. Kuva ubwo n'abatari baronse uko bashika kuri stade babatanguye gukurikirana Coupe du Monde bari muhiri wabo bashigikira imigwi nserukira bihugu y'abayitabiriye iryo higanwa. Mu 1970 muri football hinjijwemwo iyindi mikenyuro mishasha mbere ikoreshwa n'uno munsi. Aha ndavuga ikarata itukura, ikarata y'umuhondo no gusubiriza canke kugombora, remplacement. Aha umwe wese na cane abajene mu gihe ca none baca bibaza uko vyagenda, uko football yagenda mu gihe mu rukino haba atagusubiriza birimwo, ata carton rouge canke carton jaune. Ico gihe Brazil niyo yatahukanye ico gikombe citiriwe Jules Rimet, umwe yafonda iriganwa. Mu 1998 niho igikombe c'isi catangura kwitabirwa n'imigwi nserukira bihugu yavuye kuri 13 ija kuri 32.
iki gihe Ubufaransa nibwo bwakiriye iri higanwa ry'imigwi 32 mbere buranaritahukana. Iyi ngingo y'imigwi 32 yitabira Coupe du Monde yagumye ikurikizwa gushika mu mwaka wa 2022 aho iryo higanwa ryaheruka kubera muri Qatar rigatahukana Argentine ya Lionel Messi. Mu mwaka wa 2026 uno munsi iri higanwa ryaguwe cyane kugeza ku kwakira imigwi nserukira bihugu 48 hakazoba inkino 104 zizobera mu bihugu bitatu bigize umugabane wa Amerika ya ruguru, ndavuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada na Mexique. Kuri iyi nshuro iri higanwa ribaye irya mbere rinini mu mateka ya sport. Dutahure ko mu mateka y'ikinjana kiburamwo imyaka 4 gusa, no kuvuga mu myaka 96 y'igikombe c'isi c'abagabo ca FIFA, ibihugu 8 gusa nivyo bimaze gutwara iri higanwa. Muri ivyo bihugu 8, bitandatu nivyo vyaritwaye inshuro nyinshi. Reka duhere kuri Brazil. Iki gihugu ca Ronaldinho na Pele. Brazil niyo yanditse amateka yo gutwara iki gikombe inshuro nyinshi zigera kuri 5, kuko iki gikombe c'isi cyatashe muri Brazil mu 1958, 1962, 1970, 1994 no mu mwaka wa 2002. Hakurikira Ubudagi n'Ubutaliyano. Ibi nivyo bihugu bikurikira Brazil kuko vyompi bimaze gutahukana Coupe du Monde ku nshuro 4. Ubudagi bwatwaye Coupe du Monde mu 1954, 1974, 1990 n'umwaka wa 2014. Ubutaliyano nabwo butwara Coupe du Monde 1934, 1938, 1982 n'umwaka wa 2006. Ariko ku Budagi dutahure ko hano inshuro zitatu Ubudagi bwatwaye Coupe du Monde. Iki gihugu cari caragabuwemwo kabiri, Ubudagi bwo mu burengero n'Ubudagi bwo mu buseruko. Ubudagi bwo mu burengero bukaba aribwo bwatwaye ibi bikombe bitatu mbere yuko iki gihugu gisubira kuba kimwe inyuma y'igikombe c'isi cyo mu 1990. Hakurikira Argentine ya Lionel Messi na Diego Maradona. Argentine yatwaye Coupe du Monde inshuro zitatu, 1978, 1986 n'umwaka wa 2002. Hagakurikira Ubufaransa bwa Thierry Henry na Kylian Mbappé bwatwaye iki gikombe c'isi inshuro zibiri, 1998 n'umwaka wa 2018. Hagakurikira Uruguay yatwaye mondiale inshuro zibiri, 1930 n'1950. Ubwongereza bumaze gutwara igikombe c'isi inshuro imwe gusa, hari mu 1966, cyo kimwe na Espagne imaze gutwara mondiale inshuro imwe gusa mu 2010. None n'ubu tuvuge ko igikombe c'isi kizotaha muri kimwe mw'ibihugu 8 canke hazokwiyongera ko ikindi gihugu kigira 9. Ku bwanyu ni kihe gihugu uha amahigwe yo gutahukana Coupe du Monde y'umwaka wa 2026? Dusangize ivyumviro vyawe muri commentaire. Mwari kumwe na Johatangimana Patrick Rusage Maestro. Aha hari kuri HP Menya Burundi. Mwakoze mwese twabanye mu nzira y'ubwenge y'uno munsi. Mwibuke gukora subscribe kutarayikora, mukore like, mongere mu partage video muyisangiza abandi. Nimugira muwa mwubahwe, musangwa amahoro y'Imana na gahwane. HP Menya menyesha n'abantu aho bamenya inzira y'ubwenge. inzira y'ubwenge.